Y den otro informe, ta importante pa preveni malesa di riñon, mirando e impacto grandi cu tin riba un pashent su bida, tanto di aspecto di salud, pero tambe social. Un punto cu nos no para keto na dje aspecto financiero. Nos a combersa cu e seguro medico general riba e aspecto aki. Haya sa cu bo tin complicacion cu riñon no ta nada facil y tin un impacto grandi riba henter e pashent su bida. Un pashent di dialise ta costa pa aña entre 8, 85 mil y 95 mil florin pa aña. Esey ta un suma hopi grandi y e cuponan, e stoelnan pa haci dialise ta beperkt. Tin bastante na Horacio Oduber y tin un tiki menos na IMSAN, pero tin un maximo. Y no ta facil door cu ta asina caro pa breid uit e stoelnan. Banda di tin limitacion pa pashent cu mester dialisa, tin otro tratamento di cual cu bo por haci na cas tambe. Ta un tiki mas economico, nos no ta wak verschil den prijs, pero obviamente si bo haci na cas, e ta mas economico cu den hospital, cu nurse, cu dokter. Pero con cu e peso ta grandi pa Si, e ta algo caro. Aruba no tin opcion pa haci un trasplante di riñon y p'esey pashent den un estado mas avansa mester bay afo, cual mayoria caso ta biaha pa Hulanda. Aña pasa tabatin cinco pashent cu a haya trasplante y tin aña cu tin tres, tin aña cu tin un tiki mas pashent cu ta un trasplante di riñon. Y no ta solamente e biahe y e tratamento y pa haya riñon nobo, pero despues mester ja, nan ta kere pashent nan tin cu kere haya un remedi pa riñon nobo ta keda funciona bon. Mas aki rato den Salud 5, nos ta bay amplia riba e topico aki mirando cu nos ta den siman di World Kidney Day, nos ta dedica henter e programa na esaki. Net despues di noticia, bon nochi.